Петӗр Хусанкая ҫуратнӑ Сиктерме ҫӗрӗ поэтӑн 115 ҫулхи юбилейне халалласа чӑвашлӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пуҫарса янӑ. Халӗ унта уяв лапамӗ тата Сӑвар-Пӑлхар тапхӑрӗнчи евӗр хулаш тума пуҫланӑ. Сиктерме тӑрӑхӗнче кашни кунах ӗҫ шавӗ кӗрлет. Ҫулсерен аталанса пыракан Хусанкай ячӗллӗ хуҫалӑхра ҫӗнӗ витесем ҫӗкленеҫҫӗ. Унта тӑрӑшакансене валли ялта хӑтлӑ ҫуртсем тӑваҫҫӗ. Ҫавна май иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче пӗтме пуҫланӑ Сиктермере халӗ ҫуралакансен йышӗ те вилекеннисенчен самай нумайрах. Ҫитӗнӳсемпе мӑнаҫланса кунта кӑҫал Тутарстанра йӑлана кӗнӗ мӗнпур чӑвашсен уявне ирттерме палӑртнӑ. Кӑҫал уява 9 июльте ирттермелле ҫак вырӑнта. Эпир пӗлтӗр июль уйӑхӗнче Аксубайра пултӑмӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн пире пиллерӗҫ кунта ирттерме. Эпир ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Халӗ пӗвесем хатӗрленӗччӗ. Юр айӗнче пӗвесем курӑнмаҫҫӗ. А кӗперӗсем вон тунӑ курӑнаҫҫӗ. Икӗ кӗпер. Пӗрне халӑхсем валли, тепри Лере, лерех вертолетный площадка пулать. Президентсем каҫмалла ҫав пӗве урлӑ. Вот пӗверен пуҫларӑмӑр, унтан кун вырӑнта ӗлӗк ирттереттӗмӗр тоже уяв. Ӗлӗкхи ҫуртсем хӑш-пӗрисем юлчӗҫ, но кунта эпир лартасшӑн кашни 15 ялтан Чӑваш ялӗсенчен каждый хӑйӗн ҫуртне лартаҫҫӗ. И каждый ял каласа парать хӑйӗн пурнӑҫӗсем ҫинчен. Кунта тӑватӑ сцена вырнаҫтарма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн халӑхӑн авалтан упраннӑ йӑли-йӗркине кӑтартакан ҫуртсемпе тӗрлӗрен хатӗрсем, вӑйӑ лапамӗсем пулмалла. Ҫывӑхрах хӑватлӑ техника тепӗр пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ. Иван Казанков пуҫарӑвӗпе ку вырӑнта авалхи сӑвар-пӑлхар халӑхӗн, паянхи чӑвашсен несӗлӗсен хулашне тума тытӑннӑ. Экскаваторпа пулас крепоҫӗн никӗсне чаваҫҫӗ. Халӗ пӗр фундаментне хатӗрлесе хӑваратпӑр, вӑл пире чула ҫӑмӑлтарах пулать. Никӗсне чавапӑр сарлакӑшне мӗн 50 сантиметр и тарӑнӑшне метр, метр десять. Стена пулать тӑватӑ метр пулать, ҫӳллӗшпе тӑватӑ метр пулать. Тата виҫӗ метртан тата пулать мӗнсем валли, потому что салтаксем валли тӑма, мӗн тума площадка пулмалла вӗтӗ. Вот, ҫавӑн валли те тӑватпӑр. Вот иккӗмӗш прохочӗ тоже ҫаплах. Ҫавӑн пек аку фундаменчӗ пекех пулать вӑл. Ӗлӗкхи пек ҫар тӑмалли салтаксем валли вырӑн пулать. Икӗ хутлӑ стеналлӑ крепоҫӑн сарлакӑшӗ 200 метр пулмалла. Тӑршшӗне хальлӗхе 150 метр тума шутланӑ. Строительство ӗҫне вӑхӑтлӑ пуҫӑнас тӗллевпе ялти Хусанкаевский хуҫалӑхра паха йышши керамблок кӑларакан цех та хута янӑ. Ятарлӑ агрегат ир пуҫласа каҫчен кирпӗч ҫапать. Ҫӗнӗ Сӑварта ку тӑрӑхра саккӑрмӗш ӗмӗртен пуҫласа пурӑннӑ несӗлсен ӗҫ-хӗлӗпе пурнӑҫне туллин сӑнарлакан ҫуртсем, тӗрлӗрен пултарулӑх кӗтесӗсем тумалла. Хӑш-пӗр япаласене, сӑмахран, ҫил арманне, крепоҫ тулашӗнче вырнаҫтарӗҫ. Тӑван халӑх несӗлӗсем ҫак Сувар-Пулгар хулин вырӑнӗнчен тухнӑ. Пирӗн халӑхӑн ҫырулӑхӗ те, рунӑ ҫырулӑхӗ те ҫак ҫӗр ҫинчен тухнӑ. Кӗлӗ керменӗ пулать. Эпир халь те калатпӑр-ха, кӗл тума капӑр тепӗр, кӗл тӑватпӑр тепӗр. Ҫак йӑла-йӗрке пирӗн вӑтам си Атӑл тӑрӑхне сартӑш йӑла-йӗркипе ҫитнӗ. Эпир ҫак йӑла-йӗркене халь те ӑнланатпӑр. Тата ҫак вырӑнта питӗ вӑйлӑ сиплев шкулӗсем пулнӑ. Халӑха сиплеме вӗрентнӗ. Халь те эпир калатпӑр-ха юмӑҫсем тесе. Халӑхӑн ӗнтӗ хӑйӗн сиплев шкулӗ пулнӑ. Ҫӗнӗ Сӑвара авалхи пекех хӑтлӑ тӑвас тӗллевпе Иван Казанков нумай пулмасть Чӑваш Енри хулашсемпе паллашнӑ. Таврапӗлӳҫӗсемпе тата архитекторсемпе пӗрле канашласа халӗ Иван Иванович проекта пуянлатассипе ӗҫлет. Ку тӗллевпе ятарлӑ ушкӑн час-часах ҫавра сӗтел тавра пухӑнать. Тӗллевсем чӑннипех те пысӑк. Ҫавӑнпа та палӑртнӑ ӗҫе патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр пурнӑҫа кӗртме йывӑртарах пулӗ. Авалхи Сӑвар-Пӑлхар комплексне кӑҫал мар-тӑк ҫитес ҫулсенче туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин, Евгений Данилов.